borom gwnang chini sir. Aboni ulo chini sir, chini Reverend Tisani food committee ni president no Ambuji, Ambuji no phaina tongjago. Bo chini Moru Das ni o sarani bo phai bini yaktwi bini khwtwng yachaknani bagwi. O sarani. Aboni ulo ang ready tongma bai koinai Dugraini Khilingti. Chini o manjak kha chini borok gwnang Sir Rabindra, MDC, Sima Karekni, bono best taninai, sorry. সভাপতি রে, সভাপতি রে, niyom. Kuluti, sabo Kuluti. Chini, sorry, pare chini sabapati no best kaninai Kuluti, ono. Khe tongna bagwi ang kobokjago chini Sir Rabindra MDC no, chini, sorry, best kanina bagwi kisa kobokjago. Aboni ulo tiyar khe tongna bagwi chini Sir Ranjit no, West Zone ni chairman, bono kanna bagwi chini Minakshi, bono ready khe tongna bagwi Minakshi. Minakshi. Aboni yagulo chini Sabhapati, mo village committee ni no member, chini Bishu Kumar Debbarma. Tini oro phai sobaikha chini West Zone ni borok gwnang chairman, chini Tipra Mothani senior leader borok gwnang Ranjit Debbarma. Tei oro mo VC ni no chairman borok gwnang Kritilata Debbarma, vice chairman Subhas Debbarma, tei oro jotto booth committee ni chini adongrok, tini oro achukjak jotto kamini, mo Rubri Twisa village committee jotto kamini ani khajani bukhuk song, norokno puila ono belai kheno hambai ma rwo. Tamoni bagwi hinmale tini chwng oro chini village committee je khajakmani, village committee khajakmani tini bai prai 2.5 mas chini Tipra Mothani wngwi sorkar phaiwi chwng matro 100 din, 3 mas lai group siko. Hingke o jorao chwng ekta uansuk laikha je Tripura rajyoni, bisas khe ADC amchaini kwbangma borok rokno chwng agibo chini jut ni amalo kwbang khai rimaya phano kisa kisa jotto poribaro khwtwng rina hinwi je uansukmani, o khwtwngno jotto parani borok rokno jottono rimaya phano jodi buddhi khlaiwi chwng sara Tripura rajyo o, mane ADC elaka o 1,43,000 kg chwng khwtwng paijak kha. O khwtwngno chini 28 ta ADC kendroni bisingo ma baknai ebong baglai tongo. Obo hai khaiwi tini chwng chini mo West Zone ni bisingo khlaijak Hejamara sub zone ni under o je Rubiri Twisa village committee o bo hamtwino chwng matro 200 kg ri mano. Mo 200 kg o tabuk norokno naithok khlaiwi kebo mannai kebo maya ta hwnlaidi, jottoni nogono bo kormochari phangwi tongthung, ani kok khe jodi kulok khai, kulogwi tongkha hwnkhe norok abono naithok khlaiwi hisab khlaiwi bagwi ri mankha hwnkhe jottoni nogono ontoto rignai kangsa tak group phano norok ri mannai. Obo bai kebo kwbang taknani buya, kom taknani buya hai phano rimani manwi ba puilani chini mo